Magbigay ka ng words na mag-start sa letter na mag-pop up. Hotel. Bilisan kasi. Paper. Ball. Walag ng Tagalog, balik. Kung English na simula na English na. Una. Okay. X. X-ray. X pa din. Xylophone. I. Antenna. Anong antenna? Aliw ka talaga. Ink. O. Octopus. U. Umbrella. L. L. Lemur. Lemur. H. Hammer. W. Water. I. Igloo. I pa din. Indian. P. Papa. U. Wala na ako alam. Sige. Pass. J. J. Kangaroo. T. Tomato. I pa din. Madaming I. Si JC. O, tingnan mo si JC. Curious Important. na naman natin. Z. Zebra. Q. Queen. D. Dog. I. Ink. A pa din. B. Balloon. A. Ambulance. Z. Lulu. D. Delta. U. Wala ka ng U. Si Daddy Han. Unimportant. Ha? Ano? Ano? Hindi. Elephant. Lagi ka na elephant si JC. Si JC. Grabe na. Uy, grabe. Ngayon ko lang binanggit yung elephant. O-R. Rotor. Rotor. Y. Yankee. S. Kangaroo. L. Lima. Di ka na lang lagi. H. Lagi. H na nga eh. H. Wala. Pass. Q. Queer. A. Alfombra. Si Alfombrahin kita. Cocoon.